Ke 2000 banyo norok solilai tonglayo. Kabangni takuk tei bukuk song obo ongkha 18 bula moga sora parani takuk kantomani molsum asifuru bo saksori kaham tongmani phiaba tolpani yagulo bini saksori hamya ngai mokol nugya ngai thangma bai bo tabuk dukhu birmano klaijak tei bini bihik tongmani bobo haino yak yasa hamya tei yakung yasa soliya obo haikeno borok tonglaijao tei bini bwsajak bo khorokni tongo phiaba bo khe bata mankha phiaba bini logini khe bata maya borok kuno samung bo khlai manjajaya bata simi 2000 mama bai abo boino borok mas kaisa solilaijao phiaba bihik no khe tawphano bata rwjagya bwsa simi 2000 bata mama bai se borok mas kaisa soli tonglaijao abungni jorao o mwkhitwng thaikitwng damni jorao 2000 bai mas kaisa solilani bahai ke soli khana abo norong wansukni si takukte buksong hoito bini logi song bobo yethek soliya yakbo hamya bini bo bata mangkha kele khoroni 4000 hingkle tesale borok nukhung kaham ke solilai mangkamu Mung tam hungkumu Kanmuni kanmuni molsom na. mulsu Nangni ni mokol nugya mani ase purun simi nugya ase mani yagulo na. Hingke nang samung rokhe bahike khlaisa semang khaimaya samung khaimiya haino ma tongkhatana hingke bahike nok nukhung rok choli tamorok khlai choli bata rok daman bata manuna besek bata man 2000 2000 hingke tai kuno samung rok khlai mali atana hingke 2000 banyo norok solilai tonglayo. Norok no kebo neta rok phaija nai phai mantri rok asapon phai rok nara nai phai norok no Yang entro, nugu mantri rok phai nara nai phai ini para dalam nai. nai phai na Ai serai rok le kaham tongwai na sa lekaham. Buma buka si hamna. pura pori khanin serai poreya pori yakho serai khota 4 bosor Car besar kroksa, derma dersa der sabto kroksa. Tak kana. hingke nini serai rok ke khorok busuk Krok. krokne ulai serai khorong nai na beremang celada berija beremang se khorong ni berai hingke nini logile kaham da sori rok sak sori rok Ham ya. ya yang se Amo beram tam. tamo Mereka beram tam. bobo beram Ya tongo bu haya, ya kung bu haya. bobo am hayo na Beram. boni ke bata daman Boni parang ke rai pasa si. rai pasa Hamjek pai menita. tanna hingke maso bata 2000 asu boin soli lai tongo tana basa ke beri korong nai Tak aja yuk kroksa, disap, dar sabto.